Sim, ami, ami é Yuri, ami é lá de Santa Cruz, Cancela de Santa Cruz. N ta sta na Portugal, uh, N ta, N ben studa, N para li por enquanto, Mi é enjenheru, N sta trabadja li komu enjenheru i N ta tenta ser pueta, N ta tenta faze uns piadinha. Dja nhos konxe-m di algun ladu la na Fosi Djodje. Es kuarentena li ka da ku mi, N sta so ta faze asnera na Face, purtantu dja nhos debe konxe-m. Kuzas, kuza dja spadja. Na, kuza arma spadja sin, ku mau nomi go. Ai, ai, ai. E Yuri, sempre foi bu, bu vontade de ser engenheiro ou aquela foi uma outra opção que bu acha? Não, e tudo, de, canto uh, mais ou menos antes de liceu, até início de liceu, tinha aquele sonho de ser médico, né? Que acho que tudo criança cabo-verdiana tá falando de ser professor e médico. Mas depois que eu começo a amadurecer, uh, constatou colegas de áreas de ambiente que dão aquele interesse na ser algo relacionado ao ambiente, ou biólogo, o que for relacionado com biologia e ambiente. Então depois também, como gostava txeu de engenharia, também descobri que tinha um curso que chama Engenharia de Ambiente, e sinto atraído para aquilo, vai pesquisar mais, tenta conhecer melhor. Então escolhi Engenharia de Ambiente e hoje sou engenheiro de ambiente. E já tem quanto tempo tem, quanto tempo já faz que você termina a licenciatura? Termina a licenciatura na 2016. Só faz mestrado, que faltando só tese para entrega. Mestrado na Engenharia de Qualidade e Ambiente. Bom, de parabéns, pá. Obrigado. Nunca conheceu, nunca sabia o de que lado de Yuri de, de engenheiro. É, Bu ta faze, já bu começa a trabalhar na, na algumas coisas ou mais? Você trabalha como consultor de tecnologia. Trabalha na Banco Millennium, ali na Portugal. Top, muito bom. E, e tá faz pouco tempo, já tem alguns, alguns anos? Já está faz um ano, um ano. Um ano. Muito bom. Então, Yuri, contando um pouco sobre a infância. Quem que era Yuri quando era menino? Tá brincava na rua? Tá... A minha era que esse puto confiado, traquino. Desde miúdo, queria com meus primos na Cancelo, zona fora, eu sei nós na fora é mole. Eu brinco carro lata, ou que gente para praia, brinca mamá com papá faixa, antes que gente bem mapa, cada conta. Tava com meus amigos, escreve cartas para pequenas, que coisa básica. Muito bom, muito bom, pá. Tô com vez, não brinca mamá com papá que não sabe. Mãe me com minha brother, quando eu brinca mamá com papá com menina lá, é vai salta a parede assim, e da copeira é tambor. Mãe de menino fala, que é você? Eu falo, miau. Depois, dona fala, ah, minha gata que está lá. A mim vai se trace, um salto, ainda copeira tambor também. Dona fala, que é você? Eu falo, é mim, outro gato que já vem. Nunca toma no ouvido tanto na vida assim. Coisa então que saiu direto, não, pá. Se me fala sempre com o olho. E Yuri, mo que era tipo, bu, bu, bus pais, canto que era mais pequenote, tu levava tio no biro, mori. No, no, abo, abo cabo-verdiano, já sou de pais cabo-verdiano com pais portugueses. Abo estava na rua ali, um dia vai comprar pão, um menino na paragem do autocarro, tá chora, tá chora, se mãe tá Oh, Gabriel, não faz isso, Gabriel, não faz isso. Não lembra logo, porque ela assim, minha mãe, tá me uma bafatada, só por ter noção. A mim dá conta, mas sinto, uma fio de luz foi feito para pôr na parede, não tinha 16 anos. A mim pensa chinesa fazer uma fio de luz para soltar a mim. A mim toda vez que fio de luz, era para pôr soltando. Mas minha mãe costuma pegando um no bicho que a gente tá na chão. O gente que cau verde, eu casei muito, cá de fora. A mim tá lembra amigos. O que a vendia para cinto que foi. Bom cinto, cinto bom, bom, bom. Que cinto bom nunca que minha pai para comprar, põe essa menina que tá apanhando. A mim que faz cinto China. Que é mais leve. Que é leve, não pega assim, não dá, não dá moça, não dá. Que não aguenta. Não concentra, não tá, oh, Gil, Flávio põe comprar cinto. Ai, ai, ai. E gosta na Portugal? Buta, buta mora com os pais ou buta mora só? Como é? Não, não tá mora só. Meus pais tudo estão na Cabo Verde, na 2013. Bem para mim estudo, nunca tinha família ali, sou tios e minha avó também. Mas tá ali morado só. Ah, e sempre foi chocotente, 10 menino que que para nós de. Não, por acaso, desde puto, mi era, N gostaba di nha komédia, txokota asi. Sempri ki tinha un atividadi na zona, es txamaba mi pa N ba konta stória. Sempri N gosta, kuza ki N gostaba, mi nha rostu é si, labadu, N ka ten vergonha. Ami es ta fla ma nha mai, es ka sabe ki pari, ma mi N ka ten vergonha ku mi. Nton, sempri N ta gostaba faze nha piada, tinha, nu ta na Tinha roda, internet. Ka tinha internet, né? Yeah, nunca diversão era sentar tudo na roda, brincava assim, contava história. Então desde aí eu comecei a desenvolver aquele lado ali. Isso, Fernandes, na essa pergunta, onde que está mulher? Mulher, onde que está? Ave Maria. Minha é solteira, mas quer arranjar comigo? Não, não, por acaso não tenho minha namorada, mas está numa casa assim, mãe. Nos kes kuza namoru mudernu, di un ladu li, un ladu la. Ma N N sa spera pa e fala ku nha mai pa e pidi nha mo pa kazamentu, pa e paga doti. Si e paga nha mai 500 kontu, N ta kaza ku el. Nton el ke pa pidi nton, pa e se bo. Abo e maridu gostozu, bo anda mi li pa e paga doti. Mi li, nhos ka ta txan fofu, ami e ka fofu. Ka é fofu não. Ai, ai, e a esposa que só eles assim só tá cansando a cabeça. Não. Ai, ai. E Yuri, é bom na escola? Na escola, por acaso, foi sempre um tranquilo. Como minha pai também era professor. Então, de quinto, que, quinto, então estudava na mesma escola que eu trabalhava. Então, que tinha como fugir para teu. E minha pai é runho, tá só até rixu. E ta pegaba algen na nariz ta puxa. Nha pai ke taba un kakerada, pega na nariz puxa. Ami N ka sabe si nhos rapara, talvez nhos ka rapara, nho des ka po pa kantu ta faze nariz, e dan avontadi. Nton ho ki nha pai ta pegaba mi nhabu si. Era, era un pai justu pa un nariz, pa un nariz justu, no? Exatamente, mo. Abo mi, so pa ter noson, un bes so ki N kustipa ti ki N intupi. Kantu N intupi, N fla, Kuza é gravi. Dja N intupi ti ki kuza tapan kel saranka nariz li pa mo meste hospital. Ai, pai. Mas ya, dipôs N foi sempre final, nton dja é sempre riba mi. Dipôs na sekundária tanbê N foi un alunu exemplar, trankilu, alunu di kuadru d'onra. Dipôs N tirmina N konsigi bolsa pa mi studa li, ki N kumesa ta ten so 10, 10, 10, N fronta ku purtugês, N fla, Ave Maria, N pensa ma era bon. Mas, enfin, nu konsigi safa, nu sta li oji. Kuza muda nton, né? Muda, men, ami N ta xintiba mi nha bon, N ta fla, mi é bon na matimátika. Primeru testi di matimátika, 5. Mo lágua pinga, txapu, txapu, si linpa di meu, N fla, Yuri, awó, Dodja Maria. Kuza Ah, que que essa fácil bonita. adaptação. Exato. É, pois é. E eu dileto essa pergunta, quando que é casamento? A mim só espera. Mor, você está na live. Se mor está na live, nunca tinha linda. Você está lá para falar quando que não está casa. Ah, ele que bu, que bu, que bu, que bu Não, não, é que namorado. ele, é que ele. Eu preciso só falar Ah, assim, a ok. namorada está lá para falar ali. Ah. Talvez você tá entra e tá pediu El ta pidu en kazamentu. N ta fla, Nau, e ka so pidi, e pidi mostra nibi ma yo transfiri 500 kontu pa nha mai la pa N kunsa seita. Yuri, mo ki ki bu kumesa ta ta disperta kel interesi na fazi piadas, na na posta vídius i tudu mas? Tipo, kantu N ben Purtugal na 2013, ki N atxa un vídeo ki N sa djobeba, un brother ta faze sikuensias di piada punch, sikuensia di piada punch, N fla, kel kuza la N ta. Dipôs, N fla, é kuza ki N gostaba fazeba, ma N ka sabia ma algen ta fazeba si. Dipôs é ka era sima piada i stória ki N ta konta Kabu Verdi ki ten un komésu i un fin. Era sikuensia, un asu, mesmu asuntu, 5 minutu di mesmu asuntu, ta buska punch di inísiu ta da na fin. N kumesa xinti interesi. Dipôs N ben N kumsa diskubri ma izisti algu ki txoma stand-up comedy. N kumesa splora, N kumesa kurti, inda tudu na brinkadera. Dipôs N sa odjaba kuz, N sa odjaba intrivista di rapaz mesmu ki ta viveba dakilu, ki ta fazeba kilu, N pensa, afinal nton ten algen ki ta pagadu pa ser tolu? Ami tolu di grasa na Kabu Verdi, inda nha mai ta pidi-m na ku pa N dexa tolisa. Ya, desdi aí N kumesa kurti, senpri N ta kurtiba, ne? N kumesa ba ta gosta faze más kuzas, senpri na grupu ku amigus asi, ami era kel rapazinhu más trankinu, senpri sai ku nha konbersa, nhas piada asi. Ta faze piada ku mi mesmu, por isso que pessoas ta fazen piada, nem ka ta ben pa mi. Nhas maior defeito é la ki N ta faze piada ku el, percebe? Nton, e pessoas também começa a ficar ta fla-m, mas mi sta sta triste, sta sta junto ku mi, ma N ta muda-s e se, ma N ta aumenta se autoestima, se, pronto, ma N ta faze-s ri na momento difícil. E kel-la também de alguma maneira é gratificante. Talvez nha tolisa sa sirbi pa algun kusa, pa faze algen xinti ben, ne? Nton, nton, fala, olha, si mi é tolu, N ka sabe, N tenta da pa bon gosta di. Mutu bon. E na alguns di kes, na kes bu, na grupus di bus amigus, dja bu faze algun kuza ki bu konta algun piada ki magua alguns des, algun vez o nau? Oh, ku amigus, piada pa magua si é difísil, po, sempri si, si pesoas sta djuntu ku mi, N ta resebe feedback logu, logu ki N oi ma piada dja arma magoa si, N ta sabe reverte Distorse, situason. ne? Exatamente. E isso já é mais difícil do que não tá fazer vídeo, pô. Às vezes não tá fazer vídeo, vou botar o vídeo depois de um dia, não tá recebo o feedback depois de 2 dias, e nem sempre não tá conseguir contornar a situação, pô, vídeo está lá já, né? Mas às vezes não tá fazer uns comentários, uns piadas assim, que tá fica aquele uma climão, não tá tenta distorcer, e aí é complicado. Tem um amigo de meu que chama Kiras, Kiras White, faz um comentário. Tá chica, tá chica. Nós também não estamos na caminha, a mim também cai, mas tá A minhas piadas são me com com os outros amigos e mais ninguém. Então, qual é as piadas que eu tô contando com os amigos? Que é a melhor piada do mundo. Não, aquela tem que tá tem que tá morre lá, pode ser. Ah, por acaso, entre amigos, tem uns piadas que faz lá, morre, vamos. Tá dando problema. Mesmo, mesmo. Mami, moda um vez também, que, falando nisso, na, faz uma piada, tenta distorcer a situação. Um vez, vai na casa, não sabe jogar a bola, minha pai estava lá com seu amigo que tá canta. Nunca conheci esse amigo de nunca. Me entra para beber quando ela joga faixa. Minha pai chama me Yuri, olha aquela música ali. Foi mostrar uma música na TV para o assim curte. Senhor tá canta feio na casa, dizimola, forte homem tá canta feio. Depois, eu falo assim, não, esse é amigo ali que canta. Me viram com esse amigo sério, sim, engole com espinho. Então, mano, tranquilo. Bom som, tem um futuro. Que tem como distorce. Que lá já que tinha como. Já falei, ah, tem futuro, não sei certo. Ai, ai. E Kiras White, você te pergunta se já pensa em fazer um show de stand-up. Por acaso, recentemente, quem tem a pensa nisso. E mais ou menos sempre tem a fazer minhas comédias, coisas assim. Mas nunca senti tanto interesse. Para ser sincero, durante a quarentena ali, nunca sabe se de tanto jogo na parede, de tanto jogo e coisa. E já começa, em jogo também tinha stand-up, ainda consumo tinha stand-up brasileiros, alguns portugueses, né? Alguns americanos, uma David Chappelle, não gosta de eu, então começa a sentir mais interesse. Estuda mais também, começa a olhar, tem pessoas que fazem aquilo de vida, né? Tem pessoas que salvam a vida com aquilo. Pessoas em depressão, então entrevista pessoas que estavam com depressão, hoje um comediante, está a me sentir bem, me passa aquela fase. Então, durante a quarentena ali, não começa a desenvolver texto, que tem o texto comprido mesmo, que não está querendo um dia, se tiver oportunidade, para O maior inspiração, né? Sara, minha sister, saudade boa, eu. Por acaso, a mim tem, na comédia, minha, tem duas pessoas que me inspiram, que é Murilo Couto e Rafinha Bastos. Murilo Couto, que é conhecido, é um brasileiro famoso, conhecido para que as comédia mais tosco assim, e você pode falar. E Rafinha Bastos, um dos comediantes mais polêmicos, que tá fazendo piada mesmo com esse tema mais difícil de fazer, que sempre a pessoa está lá em cima, e então para mim é o maior comediante que a gente de hoje. Apesar dele, eu reconheço David Chappelle como o maior comediante de todos os tempos, para mim é ele que é o maior comediante, certo? Então inspira show nele, mesmo esse texto sempre, esse, sempre de punch. Quem que gosta de stand-up comedy, não aconselho a tenta conhecer Rafinha Bastos. Espetacular. Ok. Uma referência já para a pessoa na casa. E aqui tem mais uma pergunta. Você tá, queria saber se você acredita mas stand-up pode vencer. I N ta kridita ma dja nu sta na prosesu ma ka ta dura txeu. Pamodi nu pode odja kes komediantis ki sta gosi, moda Carlos Andrade, rivolusiona. Tinha txeu komediantis antis di Carlos Andrade, nu ta kre fla Carlos Andrade é primeru komedianti o ke? Nau, ka isu. Tinha txeu komediantis di antis, mas Carlos Andrade ben rivolusiona komédia na Kabu Verdi, na kriolu, né? Leba komédia gosi na moi tudu algen sta la. Nton, N ta kridita é el, tantu un pesoa tanbe ki faze-m kumesa grava vídiu foi el. Nton, ta kridita ma kel prusesu li i sta nu ta konsigi en brevi ten komediantis ben susedidu na Kabu Verdi i komédia ta ser muitu ben vistu pa pesoas. Oji en dia ten pesoas na Kabu Verdi ki é kapaz di paga pa ba ri. I si nu pensa isu a 5 anu atras era inposível. Era No difísil. másimu nu ta paga pa N ba sala badja, pa N ba paga pa xinta pa algen sa ta faze tudu Konta isso, nha stória. vizinhu ta faze. Ya, I oji en dia ten pesoas ki ta paga pa isu. Nton, N atxa ma nu sta na bon kaminhu. I tanbê N ta kridita ki oji en dia ku ku teknolojia, ku más asesu a internet, ta torna un poku más fásil, né, pa pesoas pode ten kel konhisimentu di realmenti ma komédia pode ser vistu di un otu forma. Exato, exato. Asi, na un kliki bu tene bu komedianti preferidu na bu mon, ta odja la, dipôs maior divulgason, pesoas gosi, bu ta faze un piada li, na otu kantu di mundu pesoas sa ta odja. Nton, bu ta konxe bu trabadju más, bu ta konsigi konstrui bu públiku, ki dipôs é di bu, bu ta vive di bu públiku, né? É isu ki ta inporta na final da konta. Bom, ah, sabendo di bu, bu trabadju ki bu ten, mo ku ta konsigi atxa tempu pa faze tudu dos? Faze komédia i dizinpenhu di bus Má, por akazu é fásil jeri. Pamó, abo, nhas komédia pratikamenti ta faze na trabadju, ta kumesa la, kes piada. Pô, mi N ta oia kuzas ki sta kontise li, kontiseba, di manera engrasadu ki podia kontiseba. Nton, N ta ba ta splora kes parti la, N ta ba ta puxa. Nton, mi na trabadju dja N ta kumesa konta minis piada. Si N atxa algun piada fixi dimás, N pode anota, si ta ta bai. I axu ki nunka N ka ta foka en sa para pa N faze piada gosi. Si fosi si, N ta gastaba tenpu, mas enkuantu N ta faze un kuza, N sa ta faze piada. Nton é é fásil. I dja bu ten bu kanal na YouTube ku ta posta bus vídius ou ainda nau? Nau, nau, nau. Pur akazu na YouTube, pô, nha primeru vídiu ki N faze foi na 2014 i foi na YouTube, sen ninhun sigidor, sen nada. N kria nha kanal na YouTube, N faze un vídiu, N poi. Aliás, di Pâpia Kriolu partilhaba mi el txeu na altura i N tive un feedback spetakular, má sô ki foi tão grandi ki N asusta, N ka tinha maturidadi sufisienti pa lidaba ku kel públiku. Mensajen, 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 mensajen ta entra tudu óra. N kaba di txiga Kabu Verdi, N ka konxeba kilu. N fika tão asustadu i nha, nha, nha konta na YouTube aumenta sigidor, txomaba Vlog na Kriolu. Aumenta sigidor spontaneamenti, N ka sa lidaba ku kuza. Tudu mininu sa fala, yo, faze más, faze más, faze más, bo é mi bu fã, mi bu fã. N kaba pa para. Nton nha kanal di YouTube fika ti la, sigidoris dipôs ben kai novamenti, inskritus ben kai novamenti, oji N ka sa lenbra ma kes sta, nunka más N volta toka-l. I bu ka ten ideia na, na volta a, a faze isso tudo de novo ou, ou não? Talvez, talvez na YouTube N ta gostaba. Atualmenti N ten nha pájina na Facebook ki é Stória Stória, ki é o ki N sa ta tenta más labanta nes momentu. Si N konsigi konstrui un públiku la, talvez dipôs N pode migra pa YouTube. Mas ainda N ka ten planu ku isu. Pamodi é más difísil tanbê konstrui un komunidadi na YouTube. Pamodi na YouTube é o ki pesoas realmenti dja konxe bu trabadju, gosta di bo, pa e bai la. Nton, komu inda N sta na kel fazi di krisimentu, di divulga, N ten ki bai, N ta prifiri posta na Instagram i na Facebook, undi ki N ten interason ku pesoas. É más fásil di ki ir bu públiku li. Muito bom. Ah, tem um seguidora Zumba Lili. E tem um recado para bo. Mas Essa falou para boca fazer piada de gama, mas. Essa é diva. Eu gama fladu fica gravado em mim, mas minha família gama bolsa. A mim aquele piada lá não dá conta. Não sei dizer. Abo na Setúbal, né? N ta studaba na Setúbal, li na Portugal. Dipôs N tinha un amigu, el é ka mutu, el ka tinha pikenu na altura, pô, é feiu. El é, má, imajina un algen feiu multiplika ves 10. Nu ta txomaba el Didinhu. Pamodi ki nu ta txomaba el Didinhu? Pamodi el tinha rostu runhadu, sima kel algen da didinhu na pé di mesa, ki ta runha rostu si. Nu ta txoma-l so Didinhu ke kel dia txiga na mi e fla-m, Ya, mi dja ranja pikena. Lagu ma so ki ten medu, po, primeru bes ma nunka e faze, el era virjen, nunka e faze, tinha medu. Primeru N ka kridita, N fla, bo ka ta pega ningen. Abo ka ta pega nen gripe. Dipôs el mostra-m fotu, yo, pikena, uma bunita, uma gostoza. Lagu N fla, algen feiu tudu ta pega so algen bunitu, kel kuza li é un regra. Odja, pikena seba, bunita. Maridu fatuja ki te, bunitu. Maridu di gama, N ka konxe, ma N ten serteza ma é fofu. Ami li, pur izénplu, nha pikena é gostoza. El, Didinhu tanbe, uma pikena bunita. Só ki dipôs bran-bran la sisin, Didinhu, N ba ta Didinhu, N ba inxina-l ma ke ta pega pikena. N fla, nton, abo nton, abo ba ta pikena, bu ten ki faze más karisa na inísiu, bai ku kalma, banban, uns Pula, ligadu pula, pula, watch-wa. pula, pula, pula. Agora N fla, N sta inxina-u un truki di oru. Antis di pikena apanha-u, arma ki é si ki bu un si bu ta bai relaxadu ki bu ta dal un kuza fixi. Kel otu dia N bai na Didinhu, N fla, Didinhu, abo kual é? Pikena nton, kuza mo ki bai? El fla, Nan, N ka fila pega pikena mo. N fla, Nton? El fla, Mo, mi kantu pikena liga-m, mi sta na kaminhu ta ben, N bai na kaza banhu, N bati un siban, N ba ku sonu, N durmisi. N fla, Nunka mas N ka ta da-u konsedju, kes konsedju li N ka ta da-u ami mas. E Clayton sa ta pergunta, uh, el ki ka tene nada go, el é kal des? Quem? Que, Clayton Johnny. Não, bom, ministro que tinha cauí. Ah, é carregado ministro, mas bom, você crê não, o quê? Problema, se o problema você para morrer, para morrer é bonito, você tem que pegar mulher feia, e mulher feia, você crê. Boa troca. Já falou. Ku você feio com bonito, bonito com feio. Pa pode dar um, um mistura show, sim. Sim. O único vez na Cabo Verde que feio com feio mistura cada certo. Feio com feio mistura para ribana. Nunca crê mais bana na Cabo Nunca crê mais bana na Cabo Verde. Ai, ai. Yuri, como que tu escolhe fazer só piadas polêmicos? Tipo, pamo, pamo, mo ki N ta fla-u, vida dja é konplikadu, vida dja ten so temas sensível. Si nu ka pode ri di nos difeitu, si nu ka pode ri di algu ki ta asusta-nu, ta ser sénpri, tipo, vida ka ten sentidu, bu sabe? Nu pode, nu ta atxa ma nu ten ki ri di tudu tema. Rafinha baxu, e Rafinha ta fase kes tipo piada pulémiku, né? Rafinha é un dos komediantis más ben susedidu, mas komedianti más kanseladu na Brasil. Portantu, nu, nu faze un, un komparason, tipo, pessoas na Brasil e pessoas na Cabo Verde, bu ta atxa ma nu ta, ma, ma ta encaixa na mentalidade, na aceita kuzas di ser feito? Não, não, não. Não, não, cara. Diferente, ka, né? Ka ta bai, porque, mas também se não falou, um, um ponto que não tá, que não tá acha, nunca sabe. Não pode ser errado. Não acha, mas talvez é para mão na Cabo Verde ainda nunca está tão maduro na comédia. Ou seja, comédia gosta que não que sabe ser espalhado. E ainda teu vez você tem que explicar a pessoa, não anda fazer piada. Sabe? Pô, minha pessoa pode bem falar comigo. Se você fala sério comigo, não está sendo ofendido, mas se não sabe fazer piada, não está fazendo. Não pode fazer qualquer piada. A mim está falando. Enquanto a pessoa está a rir, a piada está certo. Ou que pessoa, ou que faz uma piada, que a pessoa quer rir, ok, para. Ou pesado ou leve, uma piada que é para fazer. Mas sendo a pessoa está a rir, tá, mas que existe piada pesada. Que existe. Uhum. É só maneira de, de aceitar coisas, então. Exato. E também, claro que não tem que ter um pouco de noção no momento de fazer cada piada, né? Imagina, não pode fazer uma piada com pessoa de câncer, né? normal. Normal para mim tá que é possível fazer piada com câncer, né? Mas imagina, se um colega meu acaba de perder uma pessoa para câncer, que é que supera ainda, não sabe fazer. Também, claro, sempre tem que ter bom senso, não tem que saber escolher nosso público na, na determinado momento. Aquela é meio básico. Muito bom. Agora, flam pa modi que vou fazer aquele vídeo, mas vou chulo e vou mandar recado para Ulisses. Vamos, vamos, a mim, a mim vem de Cabo Verde. Não sabe, mas existe chulo na Cabo Verde. E não sabe até pensa como é que chulo só calmou me. Não tenho certeza, mas que esse rapaz chulo tem calmou. Agora, para acabar chama nome de rapaz que não sei me chulo, não foi o boi chulo, vou fazer isso, não finge mim. Não foi, ah, então, me chulo, calça mão, eu sei dia na mim. Depois, pronto, mi, pessoas interpreta, leva a sério, leva a sério demais. Me fica em sabe, se mi que é bom ator, não se desperdiça em talento, ou pessoas que me olham mais comédia, né? Mas isso é normal, é normal. Cleiton só confirmou, era chulo mesmo. Cleiton, a mim tem gana de ser chulo, a mim tem de ser chulo, não. Mas, Yuri, você chega de pensa na reação de público, como é que está sendo, não, né? A primeira me pensa, mas tudo pessoas se percebeba, mas aquilo era piada. Mas depois eu começo a receber o primeiro feedback, pessoas está tá cobrando, está ameaçando. E amigo próprio para pagar comentário, não falou, a mim desde miúdo sempre foi, não te acredita, mas existe liberdade de expressão. Eu falei, ok, esse exato expresso. Se a minha expressa ia me ofender, eu sinto ofendido. Eles têm direito de expressa. Apesar de que acha, mas que tem nada a ver, que tem nada a ver o que ela fala, que não faz nenhum sentido. Só houve um comentário que está falando como foi crítica. Um senhor que falou assim, nunca curte aquela piada lá, pois, realmente essa pessoa que está passa necessidade durante essa quarentena. Que ela foi um crítica para mim. Ele sabia mas ela fazer piada e falou, nunca gosta dessa piada. Agora que as outras pessoas que sabiam o que você falava. Agora imagina você fazer sushi, né? Agora um sushi man, um vai no restaurante, pedir um sushi, depois reclama o peixe está cru. Que tem cabimento. Isso é que a crítica, isso é que a reclamação. Um poder campo, vou pôr salteu, ou arroz está mole, ou vou pôr mais molho nele. Que é que é crítica. Agora, sem que sabe, coisa que não está consome, sem que sabe, mas sushi é cru, é peixe cru, nunca pode reclamar. É a mesma coisa. Se a pessoa que olha, mas faz comédia, para mim, se reclama, para mim, mesmo fala. Olha, e por isso mais ou menos que está falando, no Cabo Verde, minha vizinha falou matou cuscuz lá. Enfim, depois, é um ponto que está mas tem que melhorar e nunca sinto ofendido. Alguns rapazes vão cobrar um risco. Um dona próprio falando, mas minha tá chula ninguém para manter uma narizona. Eu falo, ah, boa. Minha nariz que é para gente tirar uma leta de longe aqui mesmo. Sou chico, assim, tá tira uma leta na zona. Mas sim, meninos, nós não tem que brincar com tudo, coisa, não tem que rir. Quando está numa época difícil, difícil para todo mundo. Se não chega no guia do jornal, não está doido. Não relaxa. Não relaxa. Mas se aqui de chula, da chula, bom, da chula, da chula beijo. Ainda as pô, sai, sim. Mas já você sabia uma pessoa está também tinha aquela reação lá, né? Não, não, isso que eu falo, foi surpresa para mim. Para mim estava claro que aquilo era piada. E isso não é repara, é que é um tema sensível. Chula é canal sensível. Nunca se faz piada com raça, nunca se faz piada com doença, nunca se faz piada com nada. Para mim foi uma piada simples, que tinha um tema sensível, para mim era fazer, pessoas hoje identificam, acabou a história. Foi uma surpresa enorme para mim quando uma pessoa que entende aquilo piada. Vocês preparados para o lance, outras piadas ou ainda não? Não, tem alguns e rascunho, alguns que até escreve maninho, até escrevi, para bater hoje. De acordo, aliás, não tem parte 2 de aquele chulo, já não faz parte 2. Nunca lançava ali, ainda pensava de quarentena, né? Nunca consegui gravar, mas também gravar mais um vez, que ele só faz mesmo, só para a continuidade, né? Mas primeiro foi surpresa. É por isso toma cuidado, pá. Não, não, mim... Por acaso um brother manda mensagem, tá ameaçando, tá ameaçando. Vamos falando de que mora, me tá pegando, e dá número do único, endereço único da trabalho. Assim, ó, primeiramente, em casa da Cabo Verde, então, nunca tenho hipótese. Depois, também tá Cabo Verde, ó, quem crente, ó, quem vai, eu creio, não vai, não fala, mas tem cabimento, você, tem cabimento, pessoa boa tem que olhar coisa. E mesmo, um coisa que me fica triste é assim, mesmo se você curte piada, você, imagina, mas você falava sério, você curte que um fala, houve algumas pessoas que metem a mãe no meio, aí fica triste. Aí já é estupidez, pessoal. Eu falo de mim, cobão, falando na ressona acima do flango, flango feio, não sabe meio feio, por isso que não tem mulher bonita, o que for. Mas a mim, pessoal, é que está no meio. O único cena que arma mexendo, né? Foi isso. Mas o resto é tranquilo, então continua a fazer a piada. Aquele tema lá que foi tema sensível, foi um tema normal, meus leva a sério. Mi, kuma N fla, N gosta di tema sensível, ta ten tema más sensível inda ki nu ta fala, dipôs N ta spera ma nhos ka ta sota-m sima nhos promete. Kiras White sa ta fla ma e kre dexa un forsa na. Nos sta li forti pa aguenta críticas di pessoas, bu sabe? Importanti é tenta bai bola pa frenti. E Keiza fla ma bu ten nariz grandi mé. Yo, kel é heransa nha avô, mina. Heransa. E dipôs, sima, es semana li N diskubri ma ten konkursu di narizona. N ata ba kandidata, pronto. Úniku xansi N ser kampion na algun kuza. Ah, Kiras também complementa, mas bu tem que ta ser forte para ultrapassa isso que es pa bu sai, mas sempre tem críticas, né? Que Exato, pessoa exato, sempre sim. ta ta bem odja coisas de formas diferentes. E algo que N tem notado na mundo de comédia é que tem diversos tipos de públicos. Então, é bom que pessoas tenham bom senso para poder olhar de uma forma geral, não todo, antes de fazer alguma coisa, você entende? Como tem um público que tá curte a coisa que faz, e tem aquele outro que já você sabe, né? Tá bem com Exatamente. coisa, você entende? Então, acho que se modera, porque usa no meio, vai ser perfeito. Pois, então, yeah, também tem que saber escolher público, exato. Não só público para saber escolher esse comediante, como também comediante para saber público que está também. Muito bom, isso. E que de tudo que as os comédias que teve mais partilha foi aquele de Chulo. Eu, de Chulo, por acaso, acho que Verdade, foi é. 80 e tal mil views. Aquilo surpreendente, surpreendente, nunca se esperava, nunca se esperava. Mas que as partilha, o Tacha, mas foi num sentido positivo ou numa forma de espalha para receber mais crítica? É, foi espalha para receber crítica, mano. Olha ali, a minha poeta já não tá fazendo só poesias, na minha cabeça, na minha opinião, poesias campeão. Então, às vezes não tá dando opinião em termo político ou o que for, social, campeão. Não tá fazendo muito sério, mas aquela ninguém acusa para morrer. Eu falo, não, aquela sabe. Agora, 10 ou 20 pessoas que partilham, sabendo uma coisa que ela tá fazendo, mas era uma comédia. Não recebi uma mensagem naquele sentido ali, pessoas que falam, ah, eu curto uma comédia, faz mais vídeo, faz mais vídeo, conta comigo sempre, que aquela. Yeah, também isso motiva, mas a maioria de pessoas que partilha foi mesmo para pôr na boca mundo para Cabo Verde condena. Yeah, segundo o que me olha, ainda hoje em Santa Jabel, teve 83 partilhas, entende? Eu falo, uou. Oitenta, não, E acho que Em Santa Jabel, que os outros vídeos e boa, tanto que as de poesias e teve 23 partilhas, mas o Tocha claro, mas que teve mais peso foi aquele trabalho que foi sobre chulos. E aquele chulo acho que tem 200 e tal partilha, 200 e tal partilha e 82 mil views, 80 e tal mil views. E nunca um vídeo de meu circulava, tio, mesmo aquele vídeo que eu fazia na 2013, que circulava, tio, também, mas como era no YouTube, sempre alcance menor, né? E, pronto. Aliás, muitos amigos próprios ficam te ligando, pensam, mas sabe, balado, com repercussão de vídeo, para tentar dar força, mas, mano, calma. A mim está tranquilo também, a mim, pessoas, a mim não está sentindo mal, por exemplo, se eu fazer uma piada, nunca curte, vou fazer, nunca curte aquela piada ali. Não está sentindo uma fracassa na fazer piada. E agrada tudo pessoas, você entende? Exatamente, exato, E sim, pois. Que é algo E tem que na qualquer parte de nossa vida. Yeah, tem que estar preparado para isso na Sim. tudo circunstâncias. E Keisa Borges, uma boa, um rapazinho cheio de talento. Porém, o atrevido desde sempre, é? Que assim. Aí sempre foi santinho, eu. É, papo continua a fazer esta aí. Yeah. Pode crer, E você seguinte que matando as viagens ainda continua. BD Nelson, BDS Nelson, Flamo, te respira tudo o ar que tem, né? Fica lá nesse Eu vou esse Flamo no futuro, mas no futuro, mas a gente fica paga para ar que não te respira. Uma família tem que morar sério, para mim que tá pode, paga a mim. O que que ele nariz de chupa 1 quilo, ar, aquele outro de chupa mais 1 quilo. Já foi. Teve alguns, acho que foi alguns meses atrás, que hoje um, no, no, na, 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 na Facebook, acho, que pessoas estão a colecionar lá na Fátima. A kau sta mau nha mano. Abo, abo dja sa kolesiona dja, abo bu ka meste nem di uza frasku, di bo dja sta tudu. Ami di meu ali. Tudu, É tudu meto dos prontu. canhão. Ai, ai, ai. E Odileta sa ta pergunta undi sta kel bu vídeo pe ba odja. Kel nha Kel vídeo ki sta chulo. na sta na nha Instagram, né? N ten lá um Instagram. E Graça Solange também fla ma kes pessoas ki xatia. Mas eu sou chulo, mas por isso que bu daba pos moco. Né, ó, parece mesmo só rapaz chulo que chatea assim. Amigo, e nem ata fla Abraão Vicente para dar meu subsídio, nós só chatea comigo. De vez que eles fazem um petição para pedir subsídio para tudo chulo, 10 conto ou 15 conto se mandado artista. Pa jura, ué. Claro, a mim sei uma causa mau para chula, você se imigrante que vai chulo que tá cunha. Certo. Então, pessoal, que é só para para Yuri poder esclarecer um pouco sobre aquela polêmica que teve com esse vídeo que lança sobre o chulo. E, e caso os senhores tiver mais perguntas em relação a isso, os senhores podem fazer que durante a live não tá fala, tá bom? E Yuri, não tá gostava que vou compartilhava com nós um, um, um de que as piadas, mas hoje é que as piadas que que é menos polêmico. Não, a mim, é, que durante um tempinho tem que fazer fazer coisa leve para moda, nunca tem, nunca sapor, nunca sapor. Arma Um história lá de bola. Não, a mim, se você for, a mim tá escreve mais coisa que tá vive, coisas que tá olha, né? Mora canto. Não tem uma vez a mim puto, tinha pouco ano ainda que não vai. Pô, me mora na Cancelo, tinha uma parte que tinha horta, né? Não vai furtar a horta gente. Outros que têm compromisso, não é na furta a horta. Não paga no cena para não bem coi para casa depois, na hora saindo da com guarda. Guarda fundo me também, nunca me passava gosto. Ave Maria, não vi negócio. Eu falei assim, ó, alguém que furta para comer, que tá matado. Mas não tá ensinando nós uma lição. Tudo coisa que nós furta, não tá apanha um dele, não tá mete nós na cauchucha, nós tá leva para casa. A minha já Ave Maria. Brother, agora vai com esse azedinha, apanhado um grande azedinha, metido, prate. Vira tanto escrito que pude nem anda assim, pô, catara, pá, anda ragaiar. Chega na minha vez, não tá bem, tá rindo, tá rindo, rapaz. Fala, é, vamos, você pode rir sim. Mbaquinha peito banana, não gostava banana madura. Senhor, panha banana, falou, você pode rir, não tá rindo. Eu falei, bom, gosta banana. Eu falei, não, senhor, é que é isso. Eu falei, você pode rir, falou, Uma terrinha brother que vem com papaya. E as cenas que um gajo tá passando, cenas que não tá hoje, que que ainda bata escreve, né? Muito bom, muito bom. Não te lembra também quando me morava me só, foi uma época mais difícil da minha vida, que em Portugal morava me só, nunca sabia como que tá funcionava. E aquele dia me Aí basicamente eu queria com minha mãe, com minha pai, tudo coisa nata na casa. Um rei na minha casa, descontra. Chega a hora de baixo, chama na sanita, descontra. Sinta-se banca, fazem assunto que nem bem fazer. Um papel higiênico. Lá que eu consigo descobrir uma alguém tá compra papel higiênico. Nunca sei com papel higiênico, travesseiro também. Maria um pouco cabeça, cabeça flute, nunca que travesseiro. Eu falo para cumba travesseiro. Então paga 5 euros na McDonald's para comer, quando não paga mais 5 euros para limpa. Fica, isto é 5 euros, eu compro papel normal. Só compra aquele papel fofo, perfumado, isso não gosta. Cata, cata rende, cata rende. Por exemplo, não, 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 isso cata funciona. Gasta tchau, pá. Tá gasta, tá gasta. Por favor, mora, você cata funciona. É muito gasto, é muito gasto. Mata, Pode... por... Aham. Pode Sim, falar, sim, pode sim, falar. vale. Mas também, mesmo assim, um sentimento namora me só, pô, mora junto com minha mãe foi complicado. Então, lembro um vez, minha mãe no sábado lá, deixou um panela arriba, sai para Panjubi. A minha juga com o rapaz, que isso panela arriba lume. Mas minha mãe canto bem, acha panela queima. Pegando, para dar na compensa. Não tinha 15 anos, não pensa ainda homem, não aguenta assim. Me dá uma bafatada, um camicho, um cachorro. Me dá mais um cachorro. Eu falei, Bu sta da pa omi. E panha es boi basora, mo samurai assim. Puxa. E da na joelho esquerda, preto, joelho arma falha, assim fica de um lado. E da na direita. N kai assim, arma da pan rasta, como e da na lista assim na cotovelo, poxa, N kai. Da naquele outro, N kai, pa lá fica deitado na chão assim. Batucam, batucam beijo, por Dentro quintal, nha mãe, nha irmão rasta-m, pô-m na pé di sombra asi, da-m nha kopu di agu, N fika la relaxadu. Pur isu, primeru oportunidadi ki N atxa di sai di la, N fla, mi dja N bai. Si bu ka bata-m di kel bês, bu ka ta bata-m gósi. Pa bo foi fásil adapta la na Purtugal, bo sô modi? Pur akazu, foi, foi fásil, foi fásil, pamó N bai pa, kantu N binha, N bai diretu pa Situbal, N vive logu na rezidênsia studanti. Primeramenti tinha un komunidadi kabuverdianu ben forti ki akolhia-m super ben i dipôs tanbê na rezidênsia studanti tinha pesoas pratikamenti di tudu parti di Europa, paízis ki ta fala purtugês di Áfrika, tudu staba li. Nton konxe pesoas asi fasilita-m txeu nha, diskulpa, nha adaptason. Úniku bês ki N ka kurti, é ka pa N ka kurti, N pasa vergonha txeu dimás la na fakuldadi. N ba fakuldadi, N oja un pikena bunitu, senpri oja N kurtil, ma so ki N ka ten koraji pa mi, N gosta di tímidu, N ta fala sima mi é tímidu. N ka tivi koraji di fala ku el, N ta farapal ma N ka sa konsigi ti kel dia, N fla oji N ta papia ku el. N bai pa N ba fala ku el si, N bai retu del, e kamba na kaza banhu. Un golfa petu, pikena bai, sai di kaza banhu, bai pa N fala ku el, nada ka ta sai di boka, palavra ka ta sai. N djobe el si N fala si, Bu ba koka nau? Era uma djobe, era uma djobe dura si. Dipôs N fitxa korajen, N fla, Yo, ami é bu fan, dja dura ta txeka-u. Ya, mi N kre pa bu ranja ku mi. E djobe-m, e fla-m si, Bu atxa ma mi N ta ranja ku un rapasinhu moda bo? Feiu si na risona, odju sô dodô, sai di nha frenti. Nha mani, N panha nha bolsa kosta ki N poba na txon ku mô, ku kel otu mô N paga nha N panha nha dignidadi ki a kaiba tanbe ki sta tudu spesadu na txon. N tinha un amiga agora Tistimunha di Jeová, e gosta di mi, e ta konsola-m. E bai fla-m si, Yuri, ka bu liga nau. Sô pamodi bo é feiu ki e ta fla-u si. Ker dizer, sô pa bo ten na resona mê, sô pamodi bo é koitadu, sô pamodi bo N fla sin, N ten mota djuda-m, ma dexa-m ba, dexa-m bai bo. N bai na kaza banhu, relaxa, respira, N djobe na spedju. Pur akazu N tinha dodó na odju mê. E tinha razon kantu el fla-m N tinha odju sô dodó. N tinha dodó, N aproveita N xaga oás, N da N perde. Pur isu, ka nhos dexa rapaz ingana nhos. Si nhos ka ten kunfiansa fala ku mudjer, ka nhos bai, nhos ta panha mau. Yeah, N curti mais aquele bo amiga que você ta consolava bo. Não, abo que não quer se consola. Era bom consolo. Tá desprezando sem família, para. Mas um vinga dele também, um vinga dele um beijo. Como é testemunha de Jeová, é testemunha de Jeová. Sempre estava tá falando, sempre amanhã tá bateu na porta. Vou querer ouvir palavra de Jeová. Ti ki un dia tanbe N bai sédu, nu ata studa djuntu na trabadju grupu. Sidinhu, anti akorda, N bai N faze asin, Bu kre obi palavra di Newton? Va, nu ben studa skala vetoriais li sin tanbe. Ai, foi grandi amiga. Um pouco sobre bu, bus poesias. Uh, mas que tudo começa. Espera, espera, só um panha carregador ali, sim, por favor. Um segundo. Uh -huh, tranquilo. Só um panha carregador. Certo. Então, pessoal, enquanto nós está guarda Yuri, só querer reforçar nós para nós saber de, no, de, de sorteio que está na, na página do Papel Crioulo, onde que está a ser sorteado duas camisas com máscaras, é tudo personalizado, nós podemos bem nós entrar na página, depois nós confere. Só nós seguir regras daquele sorteio para nós poder estar apto para nós poder ganhar, ok? Também, caso nós trabalhe com empresas ou nós tenhamos própria empresa, nós queremos fazer divulgação de nosso serviço, nós pode mandar mensagem para a página do Papel Crioulo e que nós tem aquela oportunidade de, de fazer divulgação na página. Divulgação está ser feita tanto no Instagram como no Facebook e também na website. Ok, Yuri? Já não volta, sim. Perfeito. Uh, Elton John, você tá fala para contar um pouco de histórias de liceu. uh, Johnny, Mas nha é mano pa pô Johnny. pul na meio, pô pul na meio. Nah, Johnny, nós era dreto, nós era dreto. Muito bom. Que vai dar manda cozinha. Vai lá na pessoa, na pessoa. Se branja comi de forma que tá morre, gana comi que tá matou. Pessoa fala nha pai. Nha pai fala assim, na cunca tá dou. Nha sinto que se matou. Montou no ouvido aquele dia, por isso a mim, a pessoa que tá contista. A minha história de liceu nunca gosta conta, pô, tem essa história mariada. Johnny, depois tem que contar a história também de bola para mão, sabe, mas era visigolho. Ai, ai. É, Crescebe, onde foi o encontro com o Cléo Pires e qual foi a sensação? Só. Agora imagina, me dentro, lá de, lá de, lá de fora, me nunca acostumou ele é um famoso. Bastante aquele dia bem, bem pequeno, não, pequeno, acostumou ele na novela. Você sabe, eu vai na escola que fazendo divulgação lá. Bem para falar com ele, como se a minha família era confiadinho, bem para falar com ele. Bem fala com ele. Dá um beijinho, assim, assim, aquele perfume sabe, um famiroso, um catalava, gosto. Para cá foi experiência campeão, foi uma pessoa super simpática comigo, durante a fala, no, no, faz uma poesia, me com Daisy de Pida, não fazia ele, né? Eu curto minha escola, depois põe foto no Facebook próprio, não, me sinto grande, em basco. Fama começa a surgir. Né? Mas Cleo Pires é uma pessoa espetacular, espetacular mesmo. Aquele, aquele lado que era um beijo lindo, tive que ter uma semana catalava, porque não catalava gosto. Tem que perfume casa aí, com celebra, não foi nada. Que perde marca. Ai, credo. Cleo Pires era bravo demais, mano. Cleiton Johnny também grepou conta a história, primeira vez que o Acoba Chong no lugar. Não, mim era cobador de chão, não. Lugar não estava goma, só que me era um coche malandro. É que é malandro, pá, é que lugar é cansativo. Só que minha mãe sabia, tinha maneira de enganar a mim. Minha mãe, minhas coisas, me diz, nunca sei se você lembra que bolacha que chama. Minhas falam no comentário. Um bolacha de queijo, acho que chamava crite, crite um coisa assim, de queijo. Yeah, aquele, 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 aquele. Aquela que era minha fraqueza. Minha mãe tá comprava mim sempre aquele bolacha, tá mandava para para o lugar. Aquele dia foi ok. Na hora do almoço, no lugar hoje, na hora do almoço, não tá aquele bolacha ali. Dito e feito. Vai levanta cedo, comprar a bolacha, põe enxada, pá, lugar. Burro, junto com o bolacha. Meio dia canto também acha burro e acá come bolacha. E, mano, a sempre foi magrinho, sempre foi corpo pouco, mano. Dona tive que ter burro, mas tinha burro um grampo, sim. Não sei se fosse. Batalhar, batalhar para mim, que minha a boi burro me cavalo, minha escata Minha bolacha, ya, mano. Ai, ai. Mas lugar depois logo não não fraqueza. Sim, lá na bugu bugu, ah, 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 Capa mexer com isso. Muito bom. Então, eu gosto de falar um pouco sobre o, as poesias, né? Que nota também tem umas coisas bem interessantes que você escreve e você fazer vídeos e tudo mais. De onde que saiu aquela ideia de começar a escrever poesias? Bom, poesia desde, assim, desde primária, não gostava de eu, né? Então começa, não começa com coisa simples, escrever só tipo uma frase impactante, assim, aquela frase, 12 rimas simples, né? Começa a fazer isso. Depois, bata cria amor para isso. Na liceu já começa a escrever mesmo a sério. Começa a escrever, até começa a escrever um livro, começa a fazer com força. Acaba para perder, cima samba formato computador, não se esquece, perde. Tipo, ele tinha uns 50 páginas por aí. Também, logo que perde, perde. E também, se não flow, se não gosta de fazer piada com cena mais quente, assim, mais com tema mais sensível, também minha, minha câncer, minha, minha maneira que eu escrevia era que esse tema mais sensível. Quando não consigo da vida, eu escrevia também o câncer de alma, com temas mais sensíveis. Depois, se a mim também, eu comecei a identificar com ele, mostrei minhas poesias também que eu escrevia, e curto, ok. Nu kria un projetu, nu kria, na altura nu kria un site, nu kria pájina na Facebook, dipôs nu tive ajuda di Elton John ki sta li sin tanbê, el ta skreveba ku nos, ta daba nos kel vós di fundu spetakular. Teve Prisley, nu teve más uns pesoas la tanbê ki kolabora ku nos. Dja la ki N kumesa mésmu divulga nhas ku ki N ta skrebe. Ku antis N ta skrebeba sô pa mi. La N kumesa divulga Kánser di Alma. Si nhos kizer konxe na Dja nu ben volta ku forsa y prontu é isu. Pamodi kánser di alma? Pamodi si nu odja kánser, tipu kánser ta ta konsumi, kánser é un duensa ki ta kume, digamos ta kume-u bu órgon ti kaba. Si bu ten kánser na pulmon, el ta kume-u pulmon. I nos no ta fala di sintimentus, di akontisimentus ki ta kume-u bu alma, ki ta kume-u bu alma, ta dexa-u angustiadu. Nton, pur isu nu skodje kel nómi la, algu ki ta konsumi-u pa déntu, ki ta konsumi bu alma. Bu sabe? Pur isu ki nos tema é sénpri kel tema nunka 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 ten é un, pur izénplu, un stória ô un ô un poezia ki ta tirmina felizes para sénpri, bu sabe? N ta skrebe tanbê, N ta skrebe kes tipu poezia más alegri, mas nunka é ka kánser di alma. Kánser di alma é kel séna más tristi na sosiedadi, pamodi N ta kridita tanbê ma nu sta limitadu a skrebe poezia sô ku flor, jardin, koizas belas, ki é bon i N gosta, N ta skrebe tanbê. Má N ta kridita ma poezia, ma nu pode poi tudu na poezia mau tanbê, nu ta spresa kel kuza mau ki nu ta xinti. I si bo. Por acaso, por acaso, poesia é o que N ta faze más puru, sa é mo ki N ta fla-u. Non ki humor tanbe N ka gosta di faze, mas de, é ki tanbe, de, sima N fla-u, desdi primária N kumesa faze isu. Ou seja, manera ki más N ta expresa na poesia, na humor, o ki N ta fala, nunka ki nhos leba a sério kuma kel-la N sta faze pa komédia, é sénas ki N ta imajina na nha kabesa. Mas é poesia é sena ki ta reprezenta más mi, é sénas ki ki é más di mi, nha identidadi más. Ya, i ta da pa nota klaru ki ki é algu ku ta faze realmenti ku sentimentus, bu ntende? I, i isu é muitu bon pa transfiri, pa manda pa pesoas, é fantástiku. Um, kal ku ta prifiri mas? Acho ki bu ta fika divididu, né, entre humor ku poesia. Tipo, acho que ka tão, tão dividido, só é. Bom, e o que mais eu gosto de fazer é a poesia. Lá te expressa mesmo melhor, lá te faz melhor. Mas também, e humor também, humor é dia a dia, pessoal. Humor é dia, mesmo que for na vida, no dia a dia também está fazendo. Mas se tivesse que escolher um, talvez a poesia nunca sei, porque ela nunca sei, nunca sei. Muito bom. E qual que é o objetivo, o foco principal que você tem com, com poesia? É, um, é algo que você quer fazer só para momentos ou você tem planos mesmo para fazer e levar a sério? Poesia, um dia sonho é escrever um livro, é lançar um livro de poesia. Já não só começa a pensar nisso mais a sério, nunca me deu tão a sério. Gosto de come, também já tem mais, já tem mais tempo, gosto também, bem que bem, estive sempre a estudar, gosto que você tem mais tempo para mim. Já só pensa mais nisso. Mas não pensa, não pensa um dia lança um livro, não espero que te demora tio demais. Pronto, e ainda quer construir um nome na literatura cabo-verdiana. Então senti, então senti mais feliz e marca meu nome na literatura cabo-verdiana do que no humor cabo-verdiano. Muito bom. E Elton Johnny recebe qual que é a maior influência nesse mundo de poesia, tanto cabo-verdiano e internacional? Bom, e, Magda Flow, influência em si é uma pessoa que nunca é que é muito conhecido, né? Minha tio Nelson Carvalho, está escrevendo, muita gente tinha esperado nele. E nesse momento é David Monteiro, que é colega, é, pronto, muita gente tinha um gosta tio, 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 de maneira que ele escreve. Shakespeare também gosta tio. E basicamente internacional é só ele. E David, também Jacqueline Varela gosta tio, um escritor de Santa Cruz. Cacá Barbosa também está ali tio. Basicamente é isso. Muito bom. E a primeira poesia que você escreve, você, você recorda quando que foi e a razão que fazia escrever? Foi na primária, nunca te consegui recitar, assim, nunca te lembra, mas tinha a ver, era uma poesia que eu fazia para minha mãe. Era uma poesia para a mãe. Você conseguiu recordar ainda? Não, já, já costuma parar para tentar lembrar, mas não falou. Me perdi tudo que tinha escrito e aquela coisa. Depois, depois disso, sonho. Também de, aí talvez já estava no sétimo ano, talvez, nunca te lembra, mas é o único você mais antigo que ainda consigo lembrar tudo. Do resto, nunca tá. Muito bom. E aquele livro que eu tenho ideia na lança, tem mais ou menos um, um data ou ainda é algo só que você está pensando por alto ainda? Ainda nunca tenho data para isso, é mais por alto. Como o livro que, que não relança é Câncer de Alma, né? Esse Manflow é, é um projeto só de meu, um projeto que tem mais pessoas envolvidas. Então tinha que ter um, um avanço no estudo. Então ele está tentando analisar isso. Se bem que minha já está fazendo a TPC, já está estuda mercado para isso, onde que não tem que ir, já fala com pessoas que lança livro. A moda Hilton, por exemplo, tem um livro lançado. Então, está fala com ele, que dá algumas orientações. Não só analisa mais isso. Ainda nunca tem data. Ok. Tem mais uma pergunta de Elton John, que se você conseguiu hoje também, e públicos na casa. Essa fala, sim, já pensa na fazer spoken words, tipo vídeos, e junta com ideias criativas e aposta mais nisso? Por acaso, já, já costumo até pensar inspira na Prince A, uma que chama, não gosta de maneira que te acusa e pronto, é uma cena que não gostava de explorar mais, mas também tem, tem uma parte de ator, acho eu, uma parte que ele que te expressa, aquela expressão, que ele também que te tá, tá falta um coche. Mas pronto, você tá tentando melhorar, já faz vídeos que ficam assim, man crer, nunca publica. E, mano, então gostava de fazer tipo esse tipo de vídeo lá, mais educativo, Mas pa insentiva pesoas, más motivador. N ta gostaba txeu di faze isu. Mutu bon. I, i de, pergunta mesmu di Elton John, pa komplementaba, e kre sabe tanbe su ta, su sa ta pensa na faze algu edukador, tipo pa, pa povus. Se for na poesia, N ta, N ta pensa, até N ten alguns Na poesias ki poesia, N na ka poesia, publika na ainda. poesia. Sim, N ten alguns ki N ka publika, ki é más nakel sentidu la, né? Pamo tanbe sima nu ten ideia di skrebe un livru, nu ka ta publika tudu, né? Mas un dia desse, N ta aceita kel dezafiu li, Johnny. Em breve N ta publika un, N ta tenta faze vídeo bakana, N ta publika. Aliás, N ta skrebe, N ta da-u bu ta lê, N ta da-u bu ta lê abo, pô, é brabu tanbe. Bu ta faze kel voz fixe la, nu ta publika-l. Muito bom, pá. N odja na, na bu página alguns di kes poesias ki bu ten, como N sa ligou pa último vez, acho, e tanbe ten mesmo kel Câncer de Alma, acho que tem um que bu ta fala sobre isso, né? Sim, E sim. para além de, de outras poesias que bu tem, tudo isso tem uma história por detrás ou simplesmente um momento que bu ta xinti inspirado na escreve? Tudo tem uma história, tudo tem uma história. Alguns acontece comigo, alguns sempre um tem, um tem que te inspira ou na mim ou na meus amigos para conseguir escrever. Muito bom. Elton John, mais um vez recebe bu projetos. Tem algo social relacionado, algo solidário? Algo social, sim, tem txeu. Tipo, mais no engajamento de pessoas no desenvolvimento de, de nossa sociedade, né? Mesmo críticas em relação à estrutura social do governo atualmente, tem isso. Solidário que nunca muito faz txeu ainda, né? Se bem que sempre tá, tá tenta partir algumas causas nobres que ainda acreditam na câncer de alma, tá, tenta fazer aquela divulgação. Me, pessoalmente, não como poeta, não como humorista, pessoalmente me tinha engajado na causa social. Mas nem a poesia ainda nunca consegui abranger se manter crer, ainda está fraco, mas também não tenho ideia na melhor isso. Ok. E na você que tá baseia para vos para vos escrituras? Simon Flow, maioria das histórias que cenas que pelo menos 50%, 50% é o que que vive que uma pessoa se vive. Tem que tem aquele ponto de partida ali. Depois, agora, para tentar melhorar rimas, para tentar melhorar um verso, no arma entra naquela parte literal, tentar arma voa um pouco, né? Mas no mínimo 50% e verdadeiro 50% acontece comigo ou com pessoa em perto. Muito bom. E você escreve só que esse tipo de poesias lá ou também você escreve coisas românticas, chonadas? Não tem, não tem, não escreve, não gosta, não gosta mais, não publica mais que ela, como é no projeto Câncer de Alma, permite que eu fale mais, que publica mais que esse tipo de poesia lá, mais profundo, algo assim. Mas também tem que essa poesia mais na comédia, coisa mais brincadeira assim. Não tem uns que é quente, que nunca anda recital para ninguém, para mais para maior de 18, não tem tudo, não tem tudo. Muito bom. Então, e Yuri, então convidou para compartilhar conosco um de as poesias que você tem, pode ser à vontade. Primeiro, tá tenta, antes de quando tá tenta partilhar com nós um que me faz para Mayra Andrade, é mais é que a câncer de alma, é uma coisa mais brincadeira, né? Como a Mayra Andrade é um artista que eu curte teu, gosta teu de música. Pessoal, você pode bater uma pergunta que no tabata tá mostra para Yuri e tabata respondendo, tá bom? Nós pode Ele exato. Nós pode coisa lá no tá checa mesmo. Que ele fazer para Mayra Andrade é uma coisa mais da brincadeira, né? É mais ou menos assim, Mayra. Mayra, fala o marido para desculpar, mas não queria ser ele. Então, o meu coração tá candang candang. Ta dan gana di txupa-u tudu mel. Bu ta da más briu ki kel kotxipó ki ta fla si, É pan pan, é pan pan. Mi ku bo, bo ku mi, na mesmu txon, é bran bran, é bran bran. Si N sunha ma bu durmi na nha petu, pa ningen ka konkon. I si bu prova nha mel dretu, bu ta odja ma bu maridu é fonfon. Ma fla bu maridu pa perdua-m. N kre nase di bo noti interu i sedu palmanhan nu ta nina kunpanheru. Mayra, fla bu maridu pa perdua-m. Ma si sonu ka ben, po bu mangi na nha boka ki N ta prinxi-u ben. Mi é pretu magrinhu ma N ka ta dexa-u oka. Mayra, fla bu maridu pa perdua-m. Fla bu maridu pa purdua-m, apenas N kria ser el. Kel-li é un sena más brinkadera si, né? É un kuza. N ten ki publika-l un dia pa N poi pa N manda má era propi. Si se maridu ka seta, N ta konkista. N ta konkista-l. Ka pun-le problema. Pur akazu N ka konxe maridu má era, má N ten serteza ma é feiu. Bon, kel-li é sena más. Opa, kuza arma kai li. Kel-li é sena más kalmu si ki N faze. Xa-m tenta. Kel-li primeru e txoma kánser di mama, é nha primeru kánser di alma ki N skrebe. Foi na 2014, na inísiu di 2014 ki N konxe projetu, foi mesmu nha primeru kánser di alma, foi daí ki da inísiu a tudu. El fla si, Tudu kumesa kel dia kantu N xinta frenti spedju. N toka nha korpu i N xinti un karos na seiu. Xintidu kansan, N lenbra kuzê ki más. Mas di undi ki sta ben es duensa ki sta leba nha alegria? Dja N kansa, N ka sta aguenta más kimioterapia. Duensa sta konsumi-m, N sta xinti ma sta txiga fin. Nha vizinha dja sta insisti na ramedi tera, mas nha nha alma dja sta mortu, dja more ti ki dja N intera. I nha korpu ka sta dura, médiku fla ma N ten poku tenpu. Nha filha ta djobe-m na fundu di nha odju, má e ka ta intende di undi ki sta ben es sofrimentu. E sta pergunta-m pamodi ki N sta kareka, pamodi ki N tene txeu ramedi na kalbisera kama. E ka ta intende si N fla-l ma N ten kánser di mama. Apénas N ta txora. N sta dispidi di kenha ki más N ta ama. Mas ki sta mata-m é otu kánser. É kánser di alma. Bon, kel-li é nha primeru kánser di alma. Nha primeru, ben profundu, ta signifika txeu. N faze-l na momentu ki un, prontu, un pesoa kaba pa perde es luta, né? Nton, N skreve-l. É un kánser di alma ki sénpri ki N tiver ta risita, el ten ki entra pa foi nha primeru, más profundu. I más un vez, N ta aproveita pa N fla mininus, nhos tenta djobe nhos korpu, nhos palpa nhos korpu, si nhos puder, pelu ménus un bes pa anu, nhos faze un check-up jeral, nhos odja, pamodi kuantu más sédu nu diskubri, más xansi nu ten di vense. I si nhos diskubri algun kuza, nada ka sta perdidu, é basta nu kóre tras, kuantu más sédu, más xansi nu ten di vense, ok? Tá bom. Agora xa N odja. Aham. Pode Minis! djobe otus, pode djobe otus, bu, Sim. bu partilha ku nos. Kel-li é un é más un poku un poku más sosial, txoma Bem-vindo a Cabo Verde. Uh, nu Kel skrebe más num top guarda pa fin. Aguarda pa fin. Tudo é Kel top. más top. Não, então chama chama quem que deixa para fim. Né? N ta gostaba ki bu partilhaba na fin dos ki ki omi ki más ki más N kurti, você entende? Ki é N sa N sa N sa ligou pa último bes, acho. N sa ligou pa último vez. E foi dos ki ki manda pa página pa pa ki es partilha ainda hoje. Ah, foi N sa N ta ligou pa último vez e Esquece Mundo Lá Fora. Exatamente, exatamente. Yeah. Kes dos la. Ok, então aquelas duas lá está na caixinha É pa para mais fim. logo. Exatamente, exatamente. Então é mais ou menos assim. Bem-vindo a Cabo Verde. Bem-vindo a Cabo Verde, ou seja, a Cabo Sujo, como política de mancha. Bem-vindo a Cabo Verde, onde pouco funcionário de Câmara tem décimo segundo, mas licenciado tem que bem de canja. Bem-vindo a Cabo Verde, um país que tra asa a nha sonho, mas põe asa, não lancha. Sima ta fladu na Cabo Verde ka ten justiça pa nós que é pobre. Polícia ta entra bairro, baila ta txobi. Zé mas ko djabu e Ulisses ka sa obi, mas si mes fla, sengue pa ladu. Médiku so ten urgência na evakua duenti si for Figo Neves ki asertadu. Judisiária so ta atxa kulpada si foi mai di prokuradora ki alvejadu. I supostu asasinu ta kasadu, ta matadu. Pan pa espreson. Nu ten joven nariz na branka pa xinti nhaku, ta fuma padjinha, da pa bon. Médikus i pastoris sta so makaku, ta fase es merda, ta fode relijion. Noti nu ta mata ke ki sai sedu pa buska trabadju, pa onestamenti ganha si pon. Mas dipos di fala tudu kel kuza li, ta ser difisil pa N atxa trabalhu. Mesmu ki N leba un bon kurikulu. Anexadu a nha sertifikadu. Ma N ta prifiri isu ki ser skravu di sistema. Ami N ka kontra pulítikus. Ami é kontra pulítikus Palerma. Kes ki ta pidi Kabu Verdi praga si otu partidu ganha. N ka odja manus ki ta pensa na Kabu Verdi di verdadi na tenpu kanpanha. N sa tira pa tudu ladu. Kenha ki panha, panha. Nhos intende, nunka nhos ka ta kunpra-m ku nhos patrusíniu pa lansa Kánser di Alma. Kel-li é pa evita Kabu Verdi, pur isu ki N ten serteza ma ningen ka ta patrusina-nu. Muito bom. E Por nos akazu N lansa seguidora, verson 2? ah, nos seguidora Zumba Lili, essa ta fla ma gosi bu ten ki ta faze un pa Gama. Gama N ta faze un pa N pidi diskulpa, N ta faze sin, N ta faze pa Gama sta gravadu mi. É pa da E ka sabe experiência. ma é si fã. Ah, mo ku ta xinti, Yuri, ó ki bu ta odja bus trabadjus ta ser partilhadu pa pesoas, pa públikus? É txeu gratifikanti, é txeu gratifikanti ki bu faze un, ó ki bu publika un poezia, un resebe, uma pesoa sta partilha, uma pesoa sta identifika, pesoa sta valoriza, prinsipalmenti ó ki N resebe un mensajen, un komentáriu, N ta resebe txeu mensajen, pesoas Staba fogu, bu toka-m na fundu. Dja N vive isu, ô nha kontise isu ku nha mai, kontise isu ku un pesoa ki N konxe. Kes feedback la ta anima-nu un poku, né? Ta da-nu motivason pa nu kontinua ta faze. E isu ki nos alavanka. Sima N fla-u, ami ami é enjenheru, N ta vive di disu, né? Poezia i komédias ki N ta faze é so pamodi N gosta, N ka ganha nada ku isu. Nton, kes feedback la ta insentiva-nu txeu, ta motiva-nu a kontinua ta skrebe. Mutu bon. Dja bu tene bus planus trasadus pa pa futurus di. Bon, i na umor, N sta dexa kuzas kontise. N sta N sta tenta foka un poku mas na nha pájina, na pájina Stória Stória na Facebook, pa dexa kuzas i flui pa N odja ti undi ki nu ta konsigi bai. N ka kre larga-l gosi. Si kuzas kumesa kontise, si N kumesa ganha un públiku ki ta faze sintidu, N ta kontinua ku el. I na poezia, N ten ideia lansa livru, nu ten nos pájina Kánser di Alma, nu sta tenta trabadja pa nu aumenta tanbe nos públiku la. I la, mesmu ki ka da sertu, mesmu ki N ka tiver públiku, ami pelu ménus N ta kontinua ta skrebe isu, pamodi sima N fla-u, é úniku manera undi N ta konsigi spresa midjór. Nton, kel-la N ta kontinua ta faze. Enkuantu N tiver públiku, enkuantu pesoas ta partilha, ó ki pesoas para, N ta kontinua ta skrebe, N ta lé pa mi. Si pa mi, ten monti poezia ki nunka N fla pa mi, N lé pa ningen, sô pa mi mésmu. Lé pa mi, ten pesoas ki gosta, nton kel-la é un séna ki, mésmu si algu da eradu, N ka konsigi lansa un livru, é un séna ki N ta kontinua sénpri. Mutu bon, mutu bon mésmu. É, é sempre bom. Na semana passada, eu tive uma entrevista ali com, com um jovem que ele está fazendo músicas. Ele fala algo bem interessante. Ele fala, mas ele, mas primeiro público, mas ele me. Você entende? Mas ele é primeiro. Exatamente. Então, primeiro ele está fazendo coisa para ele e depois ele também faz para agradar outras pessoas. E eu acho assim mesmo com ele primeiro, né? Será que mim tá ouve o que você tá produz? Será que mim tá usa o que crê? Por exemplo, crê vende, você entende? Então, primeiro nós não tem que ser nosso público e depois tenta passar para pessoas. Exa E se nós não exatamente. fica, e se nós não agrada, é bem capaz de não conseguir agradar mais pessoas também. Exatamente. E primeiro passo é nós quando a gente bem o que nós tá fazer, para não ser nosso maior público, nosso público mais crítico. Uhum. Então, aquela é, tem razão no que fala. Muito bom. Ah, já nossa quase termina, só restam só uma pergunta para boa. E tem algum alguém que tem que tá que tá sacubou nas gravações? Ah, bu fala sobre rapazes que têm um projeto junto. No momento de gravação, essa está lá com tarou tarou aquele moral, tarou aquele dica de como é que pode fazer, se está direto ou mareado, como é que tá, como é que tá funciona? Sim, se bem falou, e gosto menos, né, para tipo, Yeah, no começo tudo na Setúbal, quarentena. não, mesmo antes da quarentena, no começo tudo na Setúbal, só que gosto, não termina, Ok. cada um está num lugar. Então já é mais difícil. Mas sempre, ou quem faz um cena, um poesia, o quê, não tá põe no nosso grupo, não tá põe lá, esse é feedback, não tá falando, então, não grava aqui link, sei o quê. Não tenho tio também, eu costumo tam grava áudio, não tá manda, tem outros amigos que não tá manda, não tá falando, então, dá feedback, eles embaixo, mas tá fixe, que lá. Vamos, e só para coisa. Mesmo vídeos também, não tá, não tá pedir ideias, mo que não pode gravar um vídeo. Yeah, sempre tem aquele troca de ideia. Uhum. Muito bom. Ah, Yeah. Yuri, que mensagem que você deixa para o pessoal que está assistindo nos lives? Né? Meninas, Antes di, Mensagem é antes di da assim. kes dos último. Sim, sim. Primeiramente, nunca ka nhos pa nhos é chulo, porque toda nhos sabe. E depois, nhos continua nhos quarentena na medida possível, o que nhos ta consegui mante, nhos toma cuidado, né? Uh, no para di spadja ódio na internet, no, kel-la ka ta lebadu nunka, no sta li pa nu divirti, pa nu ser feliz até ki nos dia termina li, pessoal. Tenta faze algu edukativu pa bo, algu ki ta kresceu. Ba sigi-m na Instagram tanbe poi nhas kuza, sin, pa N ka ta xula, N ka ta, N sabe xula i skritus tanbe gosi li. Nhos sigi-m la na Instagram, si nhos Pode kurti nhas skrebe poezias. bu, Pode skrebe bu nomi di Instagram na na komentárius pa pesoas pode odja la. Si nhos ta kurti nha poezia, nhos bai na Facebook Câncer de Alma, sta la. E dipôs, si nhos ta kurti humor tanbe na Facebook N ten N tene nu tene Câncer di N tene História História, ki é projetu ki N sa ben didika más tenpu a el, konta kes stória. Sima un bes nu ta xintaba na apoia-l nu ta kontaba stória. É mesmu ideia ki N kre, pa nu xinta pa nu konta nos storinhas asi, pa pa djuda pasa kes fazi difisil ki nu sta vive, ne? Nton, N ta konta ku nhos, N ta spera ma nhos ta divirti na kel live li sima mi N sta divirti na troka nhas ideia ku nhos. Sta fixi. Certo. Então, pessoal, pa mi só, só resta agradece nhos ki assiste es live, ki teve ku nós li nessa conversa. Foi txeu interessante, N consegui tra txeu ideias di bo e consegui conxeu midjor também. Acredito ki aquelas pessoas também que assistem também têm esse mesma oportunidade. E N kre pa bu sabe ki página do Ipapé Crioula está sempre à disposição pa divulga bus trabalhos que bu ta faze e sempre ta dau kel, o, kel suporte que você precisa, tá bom? Obrigado, obrigado, te agradeço. Infelizmente já nos está na fim de nos live, N kre convida nhos pa ki nhos pode estar conosco na próxima semana. Na sábado li tem outro live que tem um convidado só bodona que nunca pode revelar agora, mas nhos fica ligado que nhos sabe sabe quem é. E eu prepara para inspirar abaixo também. Opa! Tá, tá ser, tá ser fixe, tá ser fixe demais. E Exato. nós siga a página do Yupape Crioulo, como não tem só coisas fixe para nos apresentar para nós. Tem aquele sorteio na página que nós esquece dele. E se nós quer apresentar nosso talento, nosso serviço, empresa, nós pode mandar mensagem para a página, que não está fazendo a divulgação, tudo para crioulo. Nós é Cabo Verde para Cabo Verde. Exatamente. Ok, pessoal. E para não terminar, não estou ouvir aquele dos últimos poesia que que Yuri tem guardado para nós. E até a próxima. Ok. Então, primeiro, se nós esquece o mundo lá fora, uma poesia que eu escrevo durante a quarentena ali, coisa que não só te vive. Então, é mais ou menos assim. Uma hora, nem que for por um segundo, mas esquece o mundo lá fora. Canto música para bu pequena, conta história para bu filho, escreve verso de um poema, fla bu cabeça, mas bu é lindo. E esquece o mundo lá fora. Que bu fica triste na janela, tudo ta passa. Se bu tem fé sendo um vela, começará na bus motivos. Pensa na bus motivos e bus motivason. Responde, pamodi ki bu sta vivu? Abri bu korason. Mas kalma, abri bu korason, fitxa bu porta i skese mundu la fora. N sabe ma bu ten vida di otu ladu. Ami tanbe N ten. I é difísil vive izoladu. Algen sen algen ka ningen. Má nu ten ki toma kudadu. É pa nos própriu ben. I pa nos ben nu skese mundu la fora. Nu skese mundu la fora ti ki tudu pasa. I ora ki pasa, bu pode sai di bu kasa, pega bu vizinha abrasa, konta stória na prasa, konvida-m pa xurasku, nu ta leba serveja i nu ta poi karni na brasa. Bu ta beja bu mai tu kansa, ma ti ki tudu pasa, ate ai skese mundu la fora. Skese mundu la fora, kuida di bo i di kes ki bu ta ama. Union ta traze forsa, má é siparadu ki nu ta vense es kánser di alma. Top, Obrigadu, N ta top, spera ma top. nhos kurti. Pa Kel-li nu é un kuza fitxa ki ku xavi di oru, go. Xavi di oru, nton, N sta liga-u pa últimu vês. Exato. Nton, kel é nha últimu xamada. Kalma, ka bu disliga. N sta liga-u pa últimu vês. Kalma ki oji N ka kre briga. N ben pidi-u perdon, mésmu si N merese. N ka sta fla-u pa bu seita-m di vólta na bu vida, mas kulpa ka sta dexa-m durmi há dos mês. Bu fla ma mi é bu mundu i ma amor dja pô-u ségu. Ma u ta ama-m más ki tudu i isu mexe ku nha égu. N fla-u si, si bu ta ama oru, ben ku mi N ta da-u mina. Mas era tudu un jogu i bo dja N dumina. Já ki bu entra na nha vida, djobe lugar di poi pé. Nha korason ispluzivu, alguns lugaris ten mina. I nos relason ta ser moda mi N kre. Si bu ka kre isu, é midjor nu tirmina. Ma era tudu un jogu i bo dja N dumina. Bu tinha mi na korason, kistionau na nha mon. N juga ku bu emoson, mas kuandu pesas kai, kai ku ifeitu dominó. Bu traze-m amor i mi N leba dor pa bu vida. Bu fla ma bu ta kansa un dia, mas ami é buru, N duvida. I oji, oji, bu ka ten nen koraji di obi-m na rostu, ma nen senpri foi asin. N jura-u ma di nos era pa senpri i kuazi senpri, senpri ten fin. N ta lenbra kel dia ki N da-u anel, bu fla-m sin. Ma stória di traison kontise até mésmu ku Abel i Kain. Non ki isu ta justifika nhas erus, lonji disu. Talvês, talvês mi éra putu dimás pa tamanhu kunprimisiu. N faze-u promésas ki nunka N ka kunpri, tipu pulítiku na kumísiu. Mas kalma, ka bu disliga. N sta liga-u pa últimu vês. N liga-u pa N fla-u ma tudu ómi é ka igual. Nton ka bu xinti medu volta ama. Bu ta inkontra pesoa ki ta ama-u sima u ta ama-l. Ta kura-u tudu bu kánser di alma. Nton é kel-li ki N tinha pa nhos, minis. N spera ma nhos kurti. Bali, mano, Beijo bali, tão bali, russo, bali. bali. Então, pessoal, txeu vez nu ta nu ta odja pessoas, nu ta konxe mas é por meio de críticas, mas N ten serteza ki hoje nhos konsigi odja Yuri di un otu forma, un otu Yuri. E Un Yuri ki realmente ka ta tem xula kel minis. realmente tem kel ladu di brinkadera e tem kel otu ladu ki talvez pouku pessoa ta interesa na konxe, pouku pessoas ta interesa na sabe. Yeah, Mas exato. no, nhos procura sabe, nhos procura konxe e nhos apoia esse trabalho que el ta faze. Di fato el precisa di nos apoio, di, di mais partilhas di kuzas positivos e ki kuzas negativos. Exatamente. Ai, ai. Yuri, só resta agradeceu pa es, pa es live que nu tive hoje, pa es conversa, foi muito bom. E muito obrigado por ter aceito o convite e de estar conosco. E Não, dja bu mi ki ta sabe, dja falou agradece. kel hora, N ta torna fla-u, bu pode sta sempre tranquilo ki bu ta ten apoio di página di UKP Kriolu pa djuda-u na promove bus trabadjus e di sigi bu karera Mi até ki ta quando bu agrade quiser. mi ki ta agradece nhos e oportunidade ki nhos da-m, sempre ten stadu na nha ladu. Pronto, e N ta agradece também minis ki ten stadu li ku nos, pa perguntas, pa nu brinka tudu djuntu nesse sim. N ta konvida nhos também mais um bes, konxe nha página di poesia Câncer de Alma, nha página di humor História História, e também di Papia Kriolu, sempre ki nhos precisa di mi, nhos pode konta ku mi, N sta li sempre pa nhos também. É nós, mano. Eu, sta djuntu nha Tamo mano. junto.